Inut Ningkan Krehinianim Sopi Nagaung District Roha Prakas Chandra Borthakura Hemalong Loj Kicharli Pen Kachubidun Kt Sumila Ronghangpi Aphan Apranar Muddet Pen Meki Kai Choklo Bang Solam Keputa Kedam Tang Porahut Somindara Dangalong Adai Kedo Atum Aphan Nep Ingnang Veknangji Lapen Kok Thatpi Veknangji Pura Kachisong Hangjo Hanghai Anpinlo Kt Sumila Ronghangpi Aphan Apranar Muddet Apit Abang Arpum Meki Kai Choklama Bangki Karbiang Long Chotkali Asamagang Pi Chotkali Si Somindara Dang Pialong Anta Hurchudut Anpinlo Bonta non an Ningkan Pli Pleng Dera Pi Anta Kt Sumila Ronghangpi Apia Potum hokpet akangsai longle Lason Thotsi non hedjong Karlitang Namrata Engti Phan le Thots Dami Nagaung District along an Apran Armudam Detsi Vartikang Chorlo Apran Karmut Tikang Chotkalisi Kititang Abarpum Anta Karlitang Namrata Engti Apia Potum Aphan Paledamsi Inut Pinky Das Pugitin Penajok Pinky Das Apia Potum Aphan Raikum Saiketum Pidam Detsi Karlitang Namrata Engti Kititang Abarpum Abanki Pinky Das Apia Potum Pensi Mi An Pidetlo La sojok Karlitang Namrata Engti Phan kachupathe pading vega pia potom bangke kichita bangar pum anta chelong le detlo La sojok hokpet Karlitang Namrata Engti hemasoratum hokpet akangsai longnangji pura kedam tang jak hong ni phain koi clear ni United Women Forum of Karbiang long atum ahin pen nagam rong supia long damsi kache songa seang tonga sai deng ponlo Bonta Nagaung Raikom Saiki atum ahin pen thang nada saiki deng kawi deda jok amit hang asoki thitang abangar pom kachitin kok pinki da sapia potoma phansetame thang nat kine pon awi lapen ki thitang abangar pom pangthek pami me pen Namrata Engti ki thitang abangar pom ki pidam det araikom saiki atum aphan setame kang sai pon ji alam amatsi kethek pon long awi la soteng an lang dam pulote Kt Sumila Ronghangpi pia potom non puanta hokpet akangsai kelong le asonsi Karlitang Namrata Engti pia pola pen adonara tum setami hokpet akangsai kilong jiaphan non puanta thang na dang thek pon long ledang News report KTV News